kule wachisamba kuti akonzekere chifukwa kamaliza maika liati kuti yankula akule wachisamba tikupemphani kuti mutipangire perform ziko kwambiri. Dingirani bangono dingirani. Ditudi lelolo TV na maloto sangamba. Ziko mwambiri, Your Excellency, the President of UTM and also the President to be from 16 September, Dr. Daliso Kabambe. Your Excellency, the First Lady to be come 16th September, and all my seniors present this afternoon. Akulu anga onse, makolo anga onse, regional governor onse, director mai, mashado anzanga. Tukuyamikirana president siku la lero munene kuti mulende ku 23 ku 36 ku 24 ku nchesiku koma ayi ndithu munakhala pasuna kuti tenti kangokumana nawo kumasintha tikunyadileni kwambiri nonse a 23 24 36 takumana pano materonso kuti pasachedwapo mukayenderanso abale athu aku 25 komanso mukafikanso kwa chisapo. Usogoleri uzikhala uti osati usogoleri omanyamula malole ndikwaunjika kubala ina yache uko ndikwatenga anthu ziko lonse Central Region yonse nkwaunjika pano. Tufuna usogoleri mena kuti masintha izibwera ndi anthu amu 23, masintha izibwera ndi anthu amu 24, masintha izibwera ndi anthu amu 36. Onse amene mwabwera pano ndi ayinacha kuno. Kunyadireni kwambiri president. Enatu analipo mpano atanyamula zipani zonse ziwiri, atanyamula lilongwe yonse ndikwaunjika pano ndi chipani chomwe chosalembesa chomwe. Udindo koma umenewo omauza anthu kuti muziyenda pansi. Iyi ndiye ya district iyi yomaona kuti chipani cha UTM chilipo. A president ya district imene mukuipanga pano pamene muswanye zonse bala mayendesedwe a chuma chanu timangoti ngokupemphaniso kuti tufuna ngakhale mafuta ophikira akudula anthu angophika ndiwo zovika mukangokhala president nchinji imalima nteza nchinji imalima soya mafuta ophikira azichokera kampani yolima opanga mafuta ophikira azichokera ku nchinji. A president lero muno anthu analephera ngakhale kudya nyama koma tindidwa mbazi komanso tindizala nyama pamene mukhale president nyama zichokera ku Lilongwe kujeno kuzala nyama zichokera ku Nzimba kudwa mbazi. Ife tizitumiza nyama kuchokera kunja zina titatopa nawo so kudya malai muno. Lelo anthu tingokuwa nkhululu mamizi mukusowa kuti tidye zonunkhira kusowa kuti tidye nyama chifukwa ndalama yogulira nyama yo tilibe. Nchifukwa chake ngakhale ndi budget yomwe ya Chilazulu district council alibe ndalama timati upempheni ya Chilazulu anzana kupita pa gate hapo mawa nanuso munyamuka muzikalandira pati pamenepo. Zomvesa chisoni munthu akapita ku sukulu akamachoka kunyumba kwache aziyendera newspaper ndi tissue komanso azitenga madzi mu chigubu kuti akazithandizira azigwirisa madzi kunyumba kwake apa njigo chifukwa budget kulibe makanso anthu ndi madzi omwe mulibe ku Chilazulu ngakhalenso kumachinga. Nzopesa chisoni kuti oyambirira kukolesa ndale muno anali John Chilembwe. Nkumampitira kwa John Chilembwe eko ndikumampembeza kuti mzimu wake use mutendere. Koma anthu athu kwa John Chilembwe adapita ku sukulu ndikumakagwira ntchito ku makanso akulephera ngakhale ndikulandira budget yomwe akulephera ngakhale ndikumalipidwa komwe koma ku sukulu anapita. And this, Your Excellency, you should not even do it. Musagondereso chifukwa pakukondera kuti anthu kwa John Chilembwe akaule inu anzanga ku Chilazulu mungokhala kuyambira 6 to 4 osamwani mazi omwe mumaita lisa mazi amunjigo amusinje waku Chilembwe kumamwa kumeneko chifukwa budget mulibe anzanu akulandira pa getipo nkumalandira mafifide kumalowa kumpanda matengani mamini pasi anu muzipita kumeneko. Your Excellency, pamene mukhale president pa 16 September pano tukupempheni kuyambira Cholo Mulanje Chilazulu kumene gogo ndeti khale tumbabweresa makwacha chifukwa chokuti anthu akumene kuja mwapase mphamvu azitusa na ndolo chifukwa mmene ndamela mazala na ndolo amene anthu amadya chipere anthu napita nawo kunja ndalama zibwera kuchokera kumeneko. Anthu ali Lilongwe dowa
apolisi mwapasa sati fetereza kulandira lero koma mupange dongoso limene mapanga je fetereza wanu kala otsika ntengo pamene munali budget director nthawi ya Malemu Mpingo Mtalika nzimwaga usa mtendere tinaja number 1 kulandira chikhojo chita produce chimanga Malawi muno anthu nkumaja kaba siku katatu komanso ana kumazungulira kuseri kwa nyumba komanso china kumachitumiza kumaiko akunja tupemphe nthawi imene Lilongwe Dowa Nchisi Kasungu komanso ngakhale Nchinji iza tulusa chimanga tupemphe ni bwamba nemukhale president Malawi muno muonesese kunena kuti anzatu akunchewu kukhale mafactory Mwanza omapanga juice bakhale mafactory Nchewu yomapanga mbatatesi machipisi anthu angopanga chapa chiwaya kungotenga mafuta amene akazingirayo nyama ya nkhumba kumaka ochanawo chifaya mafuta magolosale mwakudula ntengo akathawa pamenepo akumazola chifukwa ngakhale asambe angosamba ngati ubatizo omavikidwa mazi opanda sopo angozola mafuta amuphika chifukwa cha ndalama kusowa kuti agulire mafuta osambira masopo osambira ni mafuta ozola lero anthu akumwanza ngakhale sokuneno we want factories there come 2016 come pa 16 September pano kuti anthu akumene kujazitulusa juice amene ngate kumagulisa Malawi muno komanso kumabweresa chuma chimene anthu akuchisowa zinazo bwana munanena nokha mmene mulongosolere zimene mubweresa chuma Malawi muno nkhani ndikuonanso nkhani ya misewu ngakhale nkhani ya milato nkhani ya magesi imene ni manifesto wa UTM kuti khomo lililonse kukhale magesi ngakhale mazi apezeke amene mazi anabweresa aja kuti aende afike kuno sanafikebe akudikira usogolere wanu bwana wapa 16 September pano lelo bwana you are walking in the shoes of SKC and may his soul rest in peace antwena kamati pwiko kubwera panopa wani nkhani ya maloto sanga majanditi imene tango bweresa anthu alawe pang'ono tikamane na nkhani yoti maloto sang'amba ngakhale mutafuna kuti mugwirire chilima chotani nobody is going to forget him nobody ndikamamaliza kuti nyimbo imene ikutanthauza chani ungondibweresera somere kakhale pafupi wa unami chilima palibe amene angamuiwale Malawi muno wani ndamene anabweresa nkhani yoti osaopa osatopa osafoka ena nasonkhana pano amanamizira kumakwenza zibagira zawo zamakhala ngati mitima ya nkuku zibagira zimene za UTM chibagira mwamba UTM chibagira mwamba ichi ndi cha UTM chizindikiro cha UTM ichi chimene chimapangisa kuti osaopa osatopa osafoka eni mwini wake ndi chilima mzimu wake Dr. Saul Silima use mtendere ndipo we are going to remember you forever masanja ngati awawawa mwini wake anali Dr. Saul Silima amene anayambisa masanja anthu osamba bwino anthu oneka bwino anthu amavala maspeksi amazola mamekapu ngati isewa tinakweni and when we put on makeup it's part of the dressing tikavalaso maglasiwa ni part of the dressing koma artist mbali nayo timakhala tikubisa misozi imene anthu akuvutika Malawi muno misozi imene takhala tikumulirira chilima nthawi yayitali misozi imene anthu akuvutika Malawi muno timakhala tikubisa misozi ife ngatana kubala imene anthu akumayenda wapansi opanda ngakhale sabato imene anthu akumasamba opanda ngakhale sopo because we promised them ndipo panali apo Bagamuzi Institute of Youth ndipo ndinene mawa amene tinabweresa manifesto ya mega farm
ndi UTM. Amene tinabweretsa manifesto yokuja katatu pa siku ndi UTM. Amene tinabweretsa manifesto ya youth empowerment, women empowerment, komanso maloni ndi UTM. Imene amanena kuti asogoleri musamangovala chilichonse mukuziwasa kuti sizimakuyenerani zinthu. Izi ni manifesto ainesa mungodidikira ife tikalowa mboma tichite implement. You can ask Dr. Engineer Kambala, you can ask the PS, you can ask even the president. Knows kuti china chilichonse manifesto aliwonse tindika booklet kache kwa kuti kodi hii tizachita implement bwanji manifesto amene. Osari kungozuka kumati bwiko. And we know kuti chili manaka mavuto chifo cha ndani munthu wacha mabwera kumala palero anazala paso ground yaje iti imene. Kodi ife tinanena kuti amene wapa chili mandu wakuti nanga anthu amanene lanji. I said, would you please come with tabwera na mbuye. Ambuye no. Ambuye awo. Tabwera na I said. Mwasanga tabwera. Mwasanga twaje mata. Ima pamene. Asogoleri, Mulungu atenga ziko la basi ndi ziko la kumwamba ndipo kunawala. And that's UTM. And this is in the book of Genesis. Amene mabida uchali chena timango nama ngweka Bible kumutu Mulungu azina kuti tikuwerenga Bible tisakuiwerenga ye. Tikabwera mu Genesis kuti Mulungu analenga dziko la kumwamba dziko la basi ndipo kuziko kwa kunawala. And this is the muni. And the muni uyoyo ni manifesto ni logo ya jani ya UTM. And this is the logo of UTM. We are not even targeting anybody else. Tikasa makandulo. Timakala witu kuyasa muni watu. Kuwala muni wa ukulu unapita. Mulungu adala nilanzimu ya kote utasao silima. Timuni tati ngono tilipo ifeo. Mwana ngati UTM yata. Endi muni ujanudi. Nde mtu akana utikasa kandulo. Tuchita target mtu wina. Kodi kunache. Mwamba kulapa lelola. Mwamba kuziulula lelo kwa chako. Inu maona ngati nthawi timasa makandulo misa zonse zimachitika za kumpingo kwa yendo utasao simazaza masewera anthu anasavuke. Chipani cha UTM logo yake ndi iyi. Tikamayesa makandulo tikuyasa timuni remembering the soul of Dr. South Chilima with the logo of UTM. Logo janditi nde munthu akubwera pano kuti aya Mungu yasa makandulo muchita target munthu. Ife tikachita target munthu tinene mawa ambuye ndimakukondani kwambiri love to love 10 mukakhale pansi siko kwambiri tona. Nde munthu akabwera pano naye kuti ayayi mukumayasa makandulo kodi tagundika kuyasa makandulo ngati tikuyamba junior mweyi director wa Nyamata ndipo makandulo onse mena manna director of operations tipite maboma onse kumena zathu abale athu amene anafa limodzi ndi Chilima kukayasako kandulo ndi kuzusa mizimu yawo kuti iwuse mujani mumtendere. Ndikukumbutsa Mulungu kuti mudalenga dziko lapansi ngomanso kunatani kumeneko kunawala. And kuwala kumene kukwalisa dziko la Malawi ndi dziko lonse lapansi ndi chipani cha UTM. And by 16 September when Dr. Ndalisakabambe come the president kunja kuno kuzawala njala izata mafuta azapezeka komanso zosika ntengo anthu azaja katatu maza azapezeka magesi azapezeka. Kuwala kwake ndi kuti kodi Mulungu atalenga dziko lapansi ndi lakumwamba ndi lapansi kunavumbuluka khasu kunavumbuluka nkhuku ati koma kunatani. Kuwala kwake ndi kuti UTM timati tinene mawawa lelo amene mmapita misonkhano yosiyana from now onwards please leave us alone. Mumapanga zanu timakuonani timuthokoze president athu anali wamtendere musamukondere. Don't even mention him. Tinakona natango mwali amene maenda ndalama matumba masaka kumapita na kumafesi ya UTM kumapepesa anthu fe kumanda kwa kuti what has happened. And today mufuna mwauza anthu chani tupempeni anaimba kale ujaona kuti opusa ndife tithokoze
Ino mwachenjera koma tisakumve niso mukuchula zina lake pachabe. Chipani cha UTM chinakuphunzitsani kusamba ndiye mukumalemba lero manyuzi ndikumanya kuti atabwera pa masintha tikumusatira munthu wina pa masintha pano ndi pa ground ye wina lesa mapita kumeneko pa masintha pano ndi ground lina lesa wina amene angatha kupitapo. So those people amene malemba news zanu ndikumanya kuti UTM apitasa pa masintha akusatira mapazi andani. Poti inu asana mwalire Chilimayo mutadziwa kuti mwina amwali amunamba kusunga kale sondevu osapanga zofira bwanji kuti zisiyane ndi za Chilima. Mwaona watu imukanena kuti akubera Chilima wasunga ndevu kuti azifanana ndi ndevu zake za Chilima. Sapano inuyo ni watu yamene akubera Chilima nida ndejo kuti mukane kuti feti kubwera pa masintha pano tikumabera timaita mapazi mwa munthu waje ndani asogole chipani ngati cha UTM chinakukanikani munalephera kuchimaliza ife tinali ndi masomphenya tinali ndi masachiziwiso tinaziwawa tinyenga iyeyo musamuone kuti ndi buluyo 211 koma uyu ndi fisi nyimbo ya Sisepi. Ndeti bana kuti chipani cha UTM ndichi tinachivutikira kuchilembesa mulungu anatikomera mtima chinalembesedwa is a part of this on. Kumapeto kwani tinene pano malo ano tabwera pano kuzafusa ngongoli. Tabwera pano kuzafusa ngongoli imene tinasayinirana uko ku Kamuzu Institute of Youth. Ndipo ngongoli ndikuzifusa panali zipani 9 zimene zinasayinira agwirizana cha 9 cha UTM. So ne cha UTM tili pano tabwera kuzafusa ngongoli yathu kwa zipani zonse 8 wana zibusa onse mipingo yonse imene mamuyendera Chilima kuti please humble yourself and be the running mate. Come 2025 your party UTM is going to lead. Tabwera kuzafusa ngongoli kuti nthawi ya chipani cha UTM ija nditi ndino ndene mkamati ndima kuja mmasayini natu kuti chipani cha UTM chima 2020 jani ndiye zipani zonse 8 tukufusani ngongoli ndiye tuosa Malawi ni mipingo yose imene mamuyimira Chilima tukuzafusa ngongoli lero kuti chipani cha UTM jandichiti ndichi ngongoli jakwana mutibwezere chipani cha UTM chija chima 20 jani ino nonsa mipingo yose tiye muyangane ku chipani cha UTM ini zipani 8 zonse kupatula cha 9 zipani zonse 8 tukudabwa mkuna kuti ine ndima mmasayinira pajatu masikina chanu alipo azipani na muta imengati ndani poti chipani chimene muni ngongoli yathu ndi inuyo ngachinali chipere ganyu opere gandini mutibwezera ndani ife. Ena usiku limeneja munakhaso popa jandevu sana mele mulingangala popa kumadikirira kuti 2025 chipani cha UTM osatiso china iyayi koma chipani cha njani cha UTM. Tikamabwera pano ndikumanena maboza please talk about yourself. Ndiye timati mele kati kutokoze unazi wa anthu ena kuti ndi amaboza. Anthu ena ndi amaboza ino mene mana kuti ife tikusatira mapazi a munthu wina kumamusatira pa masiti apano mukamuuze songatana kutumani kuti mulembe mukusatira chipani cha UTM ndinu munatibera salu yathu kumakanga ndi yathu mwaba fight yathu kumakanga kuti mukakhala kumati chibagira mwamba panganizanu kamutenga zala ziwiri ka 4 ka 5 ka 10 kamuziphatikiza zangu mwendo zimezo muzipanga koma ife chathu ndi chibagira mwamba. Waunami asogoleri musalani kunamizidwa nthawi ino ndi ya UTM tabwera uzafusa ngongoli yathu imene tinasayinirana pano ngala yaunami yakwala mushachalo achalume achakongo apano yayi ngala yali jiganya kwako ujiganya no UTM nditi ngala yaunami kujigala nguo jao ya uwe achayo ya UTM atambera nguo jao ya UTM ni ya lady anapana panasoni umuni panasoni likandulo UTM jeleji
Osazi kunamiza nino mweni muli hapa. Akulepela kukonza bridge hapa tuchirapo kwa mama dusa popo kumapita kwina. Ndianga nakawulinda sogoleo sanama kanamba kwa koza bridge akutuchira kwao komwe. Mbaletea ni muzisuka nkadi. Osati kusuka kukunja ya. Osabwela bano kumanyoze sajiri mamela na kuiga ni pabwino. And may his soul rest in peace. Ndipo nzimwaje kukanga nteni kuopya kwene kuli wao. Ambuye Dr. Charles Chilima tima ukondani. Ifeza ukondani nthawi zonse. And situ kuopa, sikutopa, situ kufocus. Ngakhale atati kuira munjenga. Tizakhati kuyankhulaso ndipo muzaona chibagira chili mwamba chili munjenga momwemo. Tizatulusa chibagira chatu mwamba kuyambira mpaka naso pa 16 September. And we ask you, the director of youth, please let's move forward with the candles because it is our logo. Nobody's logo yatu kose kuapila komfota pamene patakakhala Dr. Kabambe kumapeto kakhala kamuni mukangotiko chongi akakhala kasu taiwala bwana mkaka president bwelesani zisulo zazikulu mechanizing agriculture kuti tizilimira zisulo tizilimira mazisulo za makono osati makaso tikumbire nkhululu manda makaso mwa azibambo achola misana ambuya udalise nonse ziko mokwambiri.